Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyi wandru mridunga ha ndzia za en direct harumwa ye Jabal Info, bali wadjuka uridunga ha ndzia za en direct harumwa ye Al Komoria, na ezemba wa mbali na mbali za matangazo ikao ngaridjo usharikiana pvwadzima. Usiku wa leo risharikiana ndasi na Said Ahmed El Kabir, ikao we mdzima miongoni mwa wandru ikao wapanga le shama lahe collectif yahe crash yahe mine ikao ngaridjo kana ikao tarehi 29, umshelewa ye tarehi 30 ya mwezi wa juin, mwaha 2009, yaani 2009, ikao leo uhundra maudu ngudjo ufanya tsiku, maha 12, randzi ye ajali yadjiri ikao ngaridjo kana mwana mdzima bahi wakati iyo, bahi yamfikiri kale beshili ali kadjema, hakana maha mfukare yamfikiri kale beshili ali kadjema. Yapvo nge ngaridjo kana usiku hama nda unu, ye maha yapvira, waka uduka barnamaji zinji, kana barnamaji zinji, wandru sherehi, wandru omba dua, wandru fanya mahafali ya usherehi, ya wesheleya ezadjiri. Tsikandza nidjuwe, eba, oliho nde maha 12 yapvira, hata na leo, ye tarehi ngiyo namnadje, El Kabir? Salamu alaikum watukufu. Ye tarehi ngiyo, yeli raka uifikiri. Ukaya ifikira udja rihundre, rifanye collectif. Handani ndo karikena zifamiyi zika zinji, eka ne mndru atsodjuwa ngombe yarongowe yadayi, yatsahe za zifamiyi yahe, zinu udjuka ndziro, zinu kakiri rifanye shama, wake wandru, nusu, warenge dhwamana, waendelee neze bwana izo. Miongoni mwa izo ndo ukaya, ndo utsaha wandru, mahala ukaya vyo. Ke mahala iya, emasihu, leo maha 12 usiku, hama leo, sisi ruwa aéroport, ratsahe wananga hatru, rishiya, ribaki hata masihu, shama ya funga mtu kenti, she bwa, tabali, wandru watsamanye zero, wandru kwatsongo ndo miyo, ni mngo nda uwi, kauhidza, wandru le ula, ni mndru akaufikiri ukaya, ajali ya vyo, ndo ka ndziro, sa ila yonde sa toma, ukaya wakati mndru udjuka uvuka. Wandru pia wafilia, mfumo wentsi, pia wandru djuwa ngwendao, shila votasi, wandru wadjuka, imahala ya via hawa mahala fulani, wandru ngwendao watsahe, wafati, ize ndzia za ubiro wandru, unu wakati uzi kantasi halisi, sha umuhimu wa Komori, uwandzani wahao, ushali hao, dubu, rika udjuwa utsunga, rika udjuwa, rakana ngalawa, rakana fiteti, wasi, hata isa yo nge, wadjudu tsapva fiteti ya sirikali, nge wadjudu tsapva msaada, wapviri wakati mwindji, ibahati ya ushinda wandru uvukishe wandru, ipvunguza, tsapva djukola vyo, wala meli. Na vyo dje zunguse Maore idje, ringe wakati usiku wa ndiso rambuwa, no, zitwamaa zikatiha. Apvo ngeri hundru fikira yafanya, ili shama, ili ridjuwe, runane sirikali, kidjaka nyambo, wakati yo, hini mndru akandza yatawe dhwamana, sisi ritsaha runane, ni waziri wakati yo, idjina dhwamana, raisi wa pia zunguzi ndia ndziro ndziro, sha rifanya ili shama. Wadje fikira, ntsi wa uzadunga pvala, wadje waone ukaya, ndzia Tanzania, harumwa mdji, karibu pvala, neze ndzia zinu, ndiho, Mtoni, au Mtoshi, mdji uka ilio ndzia liyo, Mtware, pvala, Mtware. Imahala, wakaenda, ya, wandru watwalia, ulatsa ezi maiti zidje, na rentsi ziko baharini, zifikira izo zidja, za kudja hata ukubaliana kazi, maiti ndo zatsawa. Ntsi zihundriha, ngapvo za kamili, ngapvo pvale na pvale. Rure fikira, yoka keri fanye wandru wanu tsa djamara wadzima, watsiwa, tsiwa yapvo, ike mahala, wandru wadjo redjei, ili wandru watsidiwazi, zila zadjiri, wandru djundana, hantsi, ndo fanya e mahafali, ya usoma dua, na ridja rangalia hunu mdjini Ikoni, warinika place, e place yo, riono ka ifanye imazamu, sha pvakena place wadjao, ridje rifanye msihiri. Imazamu yatsi yafanyiha, imahamili, miraru yadunga ila, imahafali yanu kofanya haiba, e sirikali, no wandru pia wa Komori, hata ya handani ya kofanya, wadja wananyasi wangu hula ya bala avion, si wabalia wadja, rika pvadzima, rifanya e maziho, wandru wadiso unguza mbapvi, utungu bashile tanga, katsukirila, halafu, ye mahali ngapvo, wandru washashi halisi, waka udu wafidia, ndo hudja, Harumwa hitima, wasa, bon. Sha yo ndo binadamu. Sha si fikira nane inu ukaya yi, ondro tsi diwaze. Iza djiri zinu. Ukaya yi, karu kwadja diwaza. Yapvo ngwadjo shila, ukaya, no mama lazi zo djiri. Yapvo ngi lazimu wadunge ngazi tahadhari. Si udja zidjiri tsena. Yaani, yahadhari dje sirikali warenge, wake, ndaye miliyo leo ngapvo COSEP. Ngwana moyen, ngapvo garde-côte, ngapvo moyen, ambwise, ikaze ndo djiri. Tsena, mradi tsi djisi ka ndo djiri, ezi hasara, ngadjo ka ntsashi. Uliyo ndiza djiri, usiku iyo. Shika ni mndru akarenge maiti yahe. Hende ya dzima, ngapvo wandru za tsubu wa, sha tsanganyia. Mi, mathalani, wanihusu kwadja, ze maiti kadjaone. Sheka tsudja pvala runa na ngatsuwa kabala ruti yango pvala. Zifanya pvala. Yo ndi ili yakahudja. Imafala si udja risomo hitima. Pvo kaburi dju. Hau risomo hitima msirini. Dju twa Fatiha. Pvo kaburi dju. Ngapvo zadjiri. Wakati rona kotsiba hafla ngapvo kubu na mahala. Hwa kosi ya madji. Ngapvo mahabu ya zama. Yo, katika yangu, wadja wafalakati. She fikira lolo ya pvahanu, ufanya usihiri, fanye plan, wandru wadja watsimbe pvapvo, watrie béton, nge wakaze maburi udju, ili fanye. Yo ketsi nyangu ukaya, kartsudjo dhwamana, yo ngandzo financement, djuka fanye évaluer milioni 100 mba hindru, ufanya msirini, nurikize malapvo, emazamu, nufanya ila mnara, kitare, shizungu wamba stèle mémorial, ili emadzina ya wandru wangamia harumwa ye ajali iyo, emadzina kiyapvo, wakiya pvapvo nyo msihiri, idjwandza ike usoni watso msihiri wo ki madrasa, ili wana wadodja wasome Kur'ani yapvo, hindrini, wandru djopvira tsena mahala, uke mahala, udjoka upvenu, uke mahala wapvira wandru, daima, ili wandru, ili daila, Desheleya, libaki, wake desheleya, wake ne, no utsaha sha mafira. Bon, ya munga tsaha sha usisi, ukao, mbo ukao la mashahidi ni mdafarma, ni madeno ke shahidi. Oh, haisa, shak tsuziya ukakari, kema lao, unambia dua, ya utsia mafira, ya haona si, mbuya jali jazini, zitijiri, mbuya nje kema la lingo ringa dua, wajau, ili ye maesha yatso endelea, ili yakaya. El Kabir, hama de namna wazonesavo, ba ishi hupveniwa haundru harumwa omva wa kitarehi harumwa enamna ikao, lezenu wozanisa sha, hama de namna wazonesavo, takriban ngasina maha mindji pvanu, mndru katsushindo ona ila jirma, ula usiku, ba maha djana, i hafla yinu ifanyishiha ha ndzia za dua, ha ndzia za wandru wasoma Yasini, wandru washashi takriban, washashi kabisa, ikao tsi mndru bahati, tsikapvo i hafla iyo, rikao iritsa ha ndzia za he mapicha, sha wandru wakapvo washashi, mndru nguono hama ngamwendao na ulemewa. Tsikandza nidjuwe, eba pvanu randzi de maha ida tana leo, eba eza fanyishiha hindri, enga pvono ngoza nyumeni, omva wa kimahakama, baina yahe le suala linu, lirudi ndaho. Omva wa kimahakama, e hadisi kedjaiza. Ukapvo inde ila ukaya, ila erreur de pilotage. Sheka udungu weshi ushandziwa ni wadani, juzi. Omba ukapvo kameli, ya hele jeshi la kifarantsa la Kobari. Pvwaka misili ya kiisraeli, yakafanywa kandza ila uziwa. Ima lazimu laziwa kedja kukiri, idjavu. Wanu wapvokaya, mdjivumbu yo haraka, wahe raisi wa handa, waziri wa handa, wa Farantsa, yadja haraka fakuwe, ula mndru mdzima, yavuka, luka wakati wa lapitali, hamba ukaya haishia mawa hindru ya rema, pwa, ashangaza. Ni kaula handa lari, kazangwa tsena, adja harengwa. Wenda hula, ene, ni Farantsa, hatwara mamala mahsus, wafanywa hindrini, katsuzi hindrini. Sha hama, hadisi ni kandza isamisiwa. Kulawana na wanu wambao erreur de pilotage. Leo wanu wa hindri ya pvili, yamba uka pvala Sekna, kwadjaka uniwa hula. Wasamba uka pvala problème za teo. Sha ka mndru wa ishiya shiyo shadani, ezi tarehi, nezi teknoloji za nyuma za kaurungu ya kaliyo, ilusa ka kadjaka tabu za maingu, ya za météo. Ulanga mana kudjaka. Mpaka dapvaha inu, mana, ajali zindji hama ndazinu kazadjiri, sha wandru tsodjiri, dje wandru fanya zitabu itata, sha wandru redjeyi harumwa inu mbo boîte noire. Eba hata mpaka dapvaha inu. Ika wono ze boîte noire zione hazirengwa, za mwanga pvundzima isomehao, ngatso isomeha. Pvwake dhwamana wa aviation kwatiyo yaka de raisi wa she ikao. Pvwatsanganya wandru paro de beya kutwaliya. Wende Farantsa, hashivera nao, utsaunga tulwa. Hazini, pvwadja mndru djina lenge dhwamana. Sisi rakawona ukaya si Komori, ilumbwana ya wafanya avion, wa Boeing, yo de Europe. De wanu Boeing na wanu, de wawisha ba shukuru Farantsa ki Europe, lifanyao zi avion, tsi waza lezi la, sha ma dimkumaili. De wenyi ni mndru wakandza wonese ukaya e puissance ya avion, ke shafanya na iti, tsi moteur, na mbisha ukaya, ya avion ke, wanu baka ila avion ya kapubeli. Sha, ulio ndo wakati wapvira, ne zitafiti zafanyiha, yoneka hama la vuo, hama ila nunga ka upreparewa. Wandru wakomori waka ula tafiti wa université Marseille, ula avion, nge daune, sha yoneka ukaya avion ila, ifanya utuntwa. Yende Londres, idja Farantsa, yende Malasa, ya avion kedja kami. Donc, idja nezi alama zipvenehwa apvaha, e hypothèse ya ukaya e avion iremwa na missile ya kiisraël, yaka harumwa meli ya kifarantsa, kaonika ntsu wapvira nkodja iwona. Mila kutasi kodja iwona. Ila ukaya mahala ye avion yaka haiya, wandru wakautsaha, wadja wazungu, wandru wala hatru, tsi wa Marekani, wadja watowa wandru wala mwezo ni ila, wapve wala mndru djina. Na pvala ipe, usiku ila, pvwaka zindru zakaza, zo Israeli ila zaone. Sha ulo siya, e meli kedja, e pvala ine ivuru ntsi ni hula, wadja, sous-marin nde irenge ivuru ipve hula, haula tsa, nungu zadjiri, sha zinu redjei unu harumwa ezi affaire zamba, affaire pilotage, wende waroha kama, mahakama Moroni, kama, waka condamné ukaya, ze patinoage, zahamba, nusu idja shiwa, sha, erreur de pilotage. Yo nde yabaki. Kandza yende harumwa, si hama, Yemen, yuko, foti yahe. Yo nde pvala kawaswili. Nde mahakama fanyao, harumwa ndini, nga mahakama mbili, nga mahakama ndzima fanyia, nga watsufanya, e pénal, kedja fanyia, hata pvasa. Hata zile zafanyia, zaendelea, wakawa, e menia, ni maswali wakawa, wambele walipve, dommage, ze ma victimes, ze famille, yo, ze, ila ikotolwa na ile kwamba, caution, au, tulwa wala indini, prévision, ika ilipvwa wandru pia, ngena maha mitsanu na mfukare, wandru pia wakawa, wahundru mba hindru yao, ya hisabu. She zadunga pvo hata leo, ngapvo nusu, la famille, wahundra e famille, wahundra famille inu, ngena wandru 10, wandru wararu, wanikiwa mna hindru, wasa kwadja hundru. Ngapvo watsunikiwa hata, zindelea yapvo. Donc, yapvo iyo itsongo ila tangara hao nko tuzima, zila kanga pvo nko wandru walindao, kadja hisa, kapvanu kapvatsi nko tsuka fanywa hisa, ukandizo, hao ngapvo wazafanyia, sha nge dungo tsutswa, ambali. Kabiro ikao uniruhusu harumwa le swala la djini zibana pvahanu kana daila narambe nde ze indemnité hau narambe nde ze indemnité kao leo, nge lazimu wandru walipvwa harumwa ajali. Sha takriban honesana kana sina wakati mwindji wandru kwatsulipvwa. Eba wala wakaulipvwa no watsulipvwa, nyinyi, collectif ikao ndo mwaka mwatrendeya ele suala linu, na apvaha inu, eba wandru wadjula umu, bani, e hazi, mana yatsushinda yawaswili hindri, harumwa ula udaidia wandru wadjine kao kwadjahundra zila haki zahao. E hadisi itsoha, ani collectif ikao sana, wandru pia wende harumwa ndzia, wabeni, runde mahala, kwenye madziho, runde mahala, shitaki, runde mahala, wakati zidjandja ndziani, isa ila, eni famille, watsungua. Warenge avocat fulani, walo hunu, ngapvo walo hunu Komori, warenge avocat Mkomori, ngapvo warenge avocat walo Farantsa, ngapvo walo Farantsa, iyo ono watsambalia. Yaani shila shama ila hazi wakaniyo kaifanya, wakaidunga, yindi, mana, eshama iwana hata handani ze prévisions zitolwa. Wakazi prévisions zitolwa, izo wandru pia wahundru ze prévisions, wandru watsuka wadjandziha. Apvo wakati wazilo, hau madzina hao yatsuka ulolana, wakafanya tabwiti, ndo watsuka wahundra ze prévisions. Iyo nde mbapvi collectif yafanya. Sha randzi wakati ka ze prévisions zisa zindjia, wandru watoshe. E ze famille, heni wandru warenge avocat hao mwendao. Donc, ila association, idja iziya zila wania, ezi haki za wandru pia. Mimi tsatsiroha harumwa shama, harumwa collectif, ngapvo wandru wadja ndo biza, ha raison personnelle, za tuhuma. Zaka zahamba, pvanu wili mahala, wandjia riali, uli oka pvanu ngapvo ma assureur na ma avocat. Ma avocat ndo kaurenga, wanike wandru, emba hinu, ngapvo kafikiri kabisa pvala, madama fulani ngizo maana, mbisi pvangena faida fulani ya mungao. Bon, si wasa, sa uri no kabala wa, zinu ngozi nga ndo ze menya, ridjihuru nga wandru wadjina, warengi waniliyao. Iyo akaushinda fanya ndiyo ndo udunga hunu, au niveau yahe commission, sheka utwalia zahe ze patinoire, zahe ze ndrini, zahe ze kuruka zidje, zinu za udja rifanye mazamu, yo nde hazi yahe shama yafanya. Apvaha, heni fami, ngapvo siku pvala wandru wadja ula hunu, wadja mazamuni wahundru, mazamu kadjalimwa, wahundru hari ngapvo zinyama zaka zandjia, ngapvo wandru walipara ngo nla umu, ngapvo wandru zamana tsala, sha mi tsi ndjantso gardien he mazamu. Mazamu yatru tsi pia tuka nafasi ridjalime, tuka nafasi riziye, rizingiza. Pvotwa goba, ritulakile. Yapvo, ikapvo mndru msubuti, mtsufikiri, hende hau ndziya, hau ngapvo nyama shashilia, sha ndja pvale kamna mndru shi towa, sha mndru kalamuka inu fulani, nde dhwamana hayo, zimuzifanya pvanu. Ukapvala sontsi pia, yala mazamu yatru ntsi pia, hentsuka nafasi yapvire, yangaliye, yalimiye. Donc, si zo rona pva, miongoni mwa zo kandza zifanyiwa, nde msihiri, kutoka fanyiwa, ngaridjeyo, apva ngasina projet tsa inu, isa kantsi, riévaluer projet inu, ngapvo parti, inu mazamu. Ngazimo, wandru warudi watsimbe. Watie beto, lazima mbe handani, wakati kafanya handani, ipvo wakaondo kafitwa ndo tsi binga mankuu, watia watsihi, wafanya zifuo, zifuo, watia wandru wafikiza le kafu. Après, idjasi. Donc, apvo nge lazimu, imazamu wayo, yo nde rôle ya lazimu ye shama shifanya pvaha. Ngamsanu wadunga dhwana walio, shifanya pvadzima ufanya plan inu, udja rione, ritsahe financement, tsidjomba, hata ulinda ukaye sirikali, apvo wadje wandru, djwandza zi famille, heni mndru, yasane ya tomba inu, ngasina compte, ngadjo publier numéro de compte iyo, karisa mndru entrepreneur, akubali fanya, lombori fanya appel d'offre. Oh, samahani, ya, uka zika zifushiya, uka harumwa ye hafla ya usiku, wandru waka ifikiri ka ngifanyishiha leo, sha ngidjuka, sha waka waishiya kana, ngamkaza ule bwila saya, laho umsiri. Nandju, eba ze ndrongoo zinu ngadjuka ufanyishiha, eka katsufanyishiha, eza. Eze ndrongoo zinu, ha usikitifu kadjashinda, kazina ushinda zifanye maudu, uka rikandza rifanya appel d'offre. Rihundre entreprise idjo ufanya hazi. Yapvo ikadjari leze kaza bula saya. Radja djo djuka ufanya hazi ndopvi. Yapvo, rari yadjua ra komeya financement. Djuka ifanya hazi, yapvo ritredeza, ringo ti, rikenda boni. Ngaritsawao, ri ahirishe. Mkaza, ribula saya, ili lancer appel d'offre. Rione namna. Ngapvo wandru walo tayari, makungumanyo watsuandza wasaidie. Harumwa inu za irondo itru wakwandza wasaidie. Sha tsuka ndjema nika ndasi wahusiwa ni ma victimes, na pvo ndo wandru pia ukayo, ajali yadjiri harumwa idaula, harumwa intsi kamili. Idaula wakati wakamba wandru wata wafanya plan yao. Sha kedja ruda pvahanu, hata wandru wakaifanya militsa ya plan yo ne kartasi yafanyiwa ni wekomi, yakaudone, yakaufanya ye offre, yakauwanika ye place, kwatsongi dahu, apvo ngarudi rifanye, itwala ndrojina. Ngedjo ahirishiwa, tsi maudu, sha ra mabuza mshashi yao, ngaromba rishinde rihundre ze ndzia za ufanya appel d'offre, rihundre mndru, tsuka ulazimu. Estimation, yo entre 160 millions, yapvo, ndo msihiri, madrasa, imazamu, ni mémorial. Kidjuka ya heli yo sabu za fanya. Ngarombao, butike itsirenge mwezi pvanu, eka wandru wasa fanya pvanu ngarula liko wandru, tirika za ibula saya, rionesene wandru, inamna djukandza mtabaruku ya finance, ripare wandru pia sha haswa, ndo wahusiwa hakuu, nize famille, ridje ritsanganyihe, rione namna tsuhundra, tsufanya financement, yofanya msihiri. Yo, Kabiru, ngarendeleo ne mahadisi yatru, na tronga mbinu nga wandze za direct, randzi ye Jabal FM, ye Al Comores, Jabal Info, na neze mbao zinu ridjina za matangazo, rasharikiana pvadzima. Huzonesa pvanu sha, tsikandza ndjo, waka wakati ula, ila ndezi ya kateniwa ni mheshimiwa Ahmed Abdallah Sambi, yapvo wadja ezi ya Ikililu, hata leo wadja ezi ya Azali, tsikandza ndjo, eba harumwa ze ezi zo zonda hata mpaka na pvahanu. Eba ngapvo mahadisi ya ndani, sirikali wamfiriha harumwa mahadisi. Hadja hatolwa wakati wadja mndru wadjina, sha ula wana nezi, wakati ma miraru ya handani, ya ezi ya Ikililu, baada zintsi ya Sambi. Ni wakati wa Ikililu, kaudjafanyiha mahadisi ya mkontsi, udja wakati ri ya usi underi imisa, ministère, wakati kandza ridjuwe, e jugement ya mwiso nyo dahubi, rifanye appel, ukaye sirikali wafanye pression affaires étrangères, Wafanye pression au niveau yahe ma assureurs, au niveau yahe daula Farantsa, au niveau yahe Yemen, ili ze ndrongoo zende hala, sha emaha fukare yinu, katsona uka sirikali hadisi yinu, ngiyo uzitswani hao. Riparo renga rendez-vous na ma ministres, notamment wahe ze affaires étrangères yaka wakati uwo, no wakati unu mwezi u, Amine Souef wakati yaka mwiso uba, hantsi ya shiyo sahe, indi nanu seka, aka affecté haku, sha kadja fanya nuba, yonesa kwa kolize nungu. Ama wandru wa sirikali, zungu waniso diwaza, djabu ko, i population, waniso diwa, na hata nusu ya wandru wa ze famille, masikitifu, walemewa, wadiwaza. Ba inu kwadja diwaza hapvo, ani kwadja tsolemewa wa hausi uhena mna ikao ndo waona uze ndrongoo zirengwao, waka pvanu, ze famille zinu zontsi pia kwana ushinda watsengele usoni hukana zinu ndrongoo ikao ngazindjia, ani ngezi franchisseo na rambe frontière. Hauka zinu ndrongoo zadjiri harumwa yentsi, sha ngapvo zentsi zindrwadjina, randzi le shirika la Yemenia, ikao nde la bali ya wandru wanu, sha wadja ngapvo mtuhumu hama nde namna zaonesela nu kana, baina yahe meli ya Farantsa iyo ikao ne Misri yakandza ila, ani, iyo ngwaonao hama kana ze ndrongoo, e namna ikao ngozinu, ngwatsongo himida Mwenyezi Mungu ike bahi. Oui, Mungu himida Mwenyezi Mungu ike bahi, ukatsunda ndrongoo, sha ilo kamdru ashili, kene bishili ya, lemfu wahe, ya hafa harumwa ndzia zitso za kawaida. Kila kawa zibeki hata usiku wa madaunu, ngimisha wakimdru ya pare, ilikadiri. Hauka ushaka ngapvo nusu ya wandru waniso, wafikiri waniso, ya mishe waka, ngononi kwa bahiri, se ila usha wandru wapara. Wandzo tui, bukadi wandru sha wandru, yani, ishi hatru, ula udiwaza, si udiwaza haraka. Sha ili tuka ulazimike, ama, ntswamini uka ngapvo mndru, udiwaza usiku mbadahi, hamdzadzahe, yafariki utiji, kaba kudiwaza, sha ika lazimike ili, kama, usiku i mwana wawo, wa mzaya, yafariki. Hau mbaba mza, ikileka lazimu, wandru wadiwaze, zinu, zahe mazamu, zinu za msiri, zahe tarehi. Malizo mwadja na bati midja ka pvanu, tsi undri harumwa confinement, tsika uta fin juillet, tsika Farantsa, sha ngo na bihe, zinu za tsi, kuna suka pvanu na shaishi, eze média, na ona haraka, zinu nguza hambwa, wandru wata utuja. Harumwa hafla, izo leo na mbio, sha tsika hafla. Donc, ze média ta, ze média kazidjadja, mana mkina ukana iko communication, kaidja heli ya lazima. Wahadjabu tsena mndru hahisi wanadamu washashi kabisa, ani yala mavi, ze famille zahe ze victime kwadjaonesa ula usiku, wakabaishe, ngapvo ze taabu za ki covid-19 zi. Sha itsoka lazimu ke ze famille wizo warenge wadjinika ila raghba na ila hamu, na ula usiku uwo wadje washerehi wadzima. Djabu ko si nde ko ze famille, wakati iyo sisi wandru wa shama, bashe mkatsi harumwa ike biro pvasa, sha si tsobiha, ritsaha e waziri, ritsaha eze média, ili wandru zo wandru waishi wandru, mfumo kabla, hama ndizifanya pvaha, ngina mfumo wandru wandriso hamba ye taarifa, wandru washelezi ziwo, wadjo shindi wa, amdhulika wandru waishiya, wadjo sana, wadje wendji maulu, wala swili, wa harumwa msiri wa djumwa, wa Ikoni, rindi wadja unu mazamuni, rindira. Tsikandani ile wendo rondo ye barnamaji ya usiku wa maulu. Barnamaji ka sola swili, ngaru sola swili usiku wa djumwa, wa Ikoni, ritsoma itmavo, patulwa nusu ya khutba, imashehu wa dini, au kartsudjua, djuka, isi ya wandru ngani wa djumwa zamuni, ridje rizuru, imazamu, vrionese wandru fikira inu ya ufanya umsihiri, no urengeza mazamu, wandru wabi wandzo watsimbe wa tebeto, nge wa ntsi, ili no waha, gatronisi wao, isayo wandru warohe. Afrika ya, izo rambao zinu, ngari djuzao, ngari parao, ngari ashirishao, i madhwamana wa sirikali, wakali kafala daula, la djiri pvanu. Kabla ya uka fulani na fulani, sha nda warengizi dhwamana zao. Zinu ngozinu, watsunolile ukaba ke mndru fulani, uzaye, mndru ya ngamiya harumwa karashi, yadja wapare. Sha ika lazimiki usiku national, fête nationale, au deuil national, ka ulazimu hadisi nde zinu, ika zidjiri. Pvanu hata wazungu, wafanya siteni Mitsamihuli, imaha miraru handani, ambassadeur koka ngiure ya malaliko, ridja pvo tsidungana, ndo fanya wakaza fulera, pvala pva siteni. Basi maha mine inu, yadunga inu, hata wadiwaze hadisi iyo kwatsushinda waifanya, au sikitifu. El Kabir, tsikandza nielewa djau hauka rizone, wanu wanadamu wontsi pia ngwadjuwa ukana harumwa eza djiri zinu sha mwana mdzima ikao ye rescapé yakapvo, bahiya. Yeba wakati runu unu harumwa eza djiri zinu, yeba ngapvo, ani, ngapvo msharikiano, au ba ngapvo mawasiliano, yeba mparo shinda mdjuwa, yeba bahiya bahiye, haparo shinda hatsaha, yaonese mba ndrongo ikao, holiho nde za djiri zinu, harumwa emaha ya mwiso yanu. Ntsudjuwa emaha miraru yinu, maha mine yinu, mitsanu, mirandaru, ntso mwana wa biro, sha ndja paro ishiya, wakati wo, ya, mwisho kadja hunu, sha kakufanya interview, afanya shiyo, afanya shiyo, sha ndini, sha ndja paro, ngapvo collectif, yo Farantsa kafanyiha, mimi au début, tsika tsifahamu safari, ndo yaoni rifanye fusion. Ya iza maiti ke wala hula, risange pvwadzima, idjo kayo na djuzane, ribadili, wakati yo ka mdzima, wasikitifu, mwanamshe hatru ya hafa, na hafu ha namna ikao tsena, ajali, mi aparo nambia ukaya, ngapvo ambassadeur wa ntsi fulani, yamwambia ukaya, ngapvo ntsi, yatowa mapesa mendji, yahe hadisi inu, ili saidi, i Komori, ne ma victime, wahundru, sha ye mapesa kadjadjuwa, mzade uwa kofanya, tiale ya mezi mishashi, kabla ya hadisi yo, samba kandzaza ye hafu. Ye hafu, kawaida, ye akaudjuwa ndrongo, hafanyilwa ndrongo za hafanyilwa za lazimu, Allahu aalam. Ntsudjuwa. Udi aka raisi wa shama, sha collectif ya Marseille. Sha ngapvo nusu ngiya maha miraru pvanu, ngapvo nusu wana sha paro djau djaru nani mazamoni, udo aka udjari warambia ritsahe, architecte kafanye plan, ya hini ni wakamtia toma wakangwadjo hudja na fonds, yena lise omsihiri, sha bahati mbi, randzi ya ba lise kidja lunga hata u architecte kafanya, pvwadjani interpellé, tsamba madisi yawo, fanya dana wawo, djaka yawo, madisi ya tsi zenge, sha na renele, ngadjusa ne kamgwa wenzeri, riwaswili. Tsikandza mdjuwe El Kabir holiho uzonesa pvanu ka, au ngadjoka mhadja na kudjaka pvanu ntsi dju ka Farantsa. Tsikandza mdjuwe eba apvaha inu, wandru walio Farantsa ikao, izo nde zifamiyi zindji, ndo walio, tsikandza mdjuwe eba ngapvo namna ya uyeshelea usiku unu, wandru walio Farantsa wafanye, narambe deuil national, au rambe wazingare tanga, au wasome dua, kinyume namna ikao nde ze ndrongo zilio mbugu, eba maudu, ze ndrongo zinu ngazidjo urengwa he namna ikao nde wa mfikiri. Ngapvo maha wado ufanya. Wado nana uifanya manif au usoma dua. Sha mwaha djana naka Farantsa, tule confinement, ndjaishiya zatsu vungulwa. Umwaha unu ndjaishiya habari izahao. Mada hungu singa mtsuku sha mwizi miti ya mshambo zamba. Sha ndjaishiya ukaya izi association zilo Farantsa, ngapvo ya Paris, ya Marseille, ndjadjuwa habari izahao. Hata leo, amuombo kayambwise, ngwao mamandasi, ngwazingaralo tangu wasanao, wahuishi usiku wa maudu. Marahaba mendji, waangalizi watukufu, ikao nde mdudungao, ngami pvwadzima na Said Ahmed El Kabir, ikao we mdzima miongoni mwa wandru ikao wapanga ele shama lahe collectif laho wandru wahundrana ni ajali yahe crash yahe menia yaho mwaha 2009, ika nde tarehi 29 mshelewa e tarehi 30 yaho omwezi wa juillet, takriban ngifanyao maha 12 randzi ajali inu idji. Yapvo nge ha masikitifu hama nde namna ikao ngazambishao ukana usiku hama nda unu ikao lazimu ke usiku tarehi beshelea hosoni mwa Wakomori maisilamu wontsi pia ha ajali ndziro ikao ihundru Wakomori mal asafi shadidi. Ye Komori haswatan ndo wandru ikao leo ngwatrendeao ze ndrongo zinu uzudi wa za haraka, hauka baishe leo eze famiyi wadjo handza wafanye ndrongo sha wadjau zinu ndrongo ikao zihundru ye le twaifa la Komori lontsi pia, ikao lazimu ke pvwa wadjau ye sirikali wado saidia, wado trendea ze ndrongo zinu ili pvao eze famiyi zoshinda zotsanganyiha pvwadzima ndazi nao, sha nde kinyume holiho masikitifu madziro kabisa holiho nizo ikao El Kabir hazonesa pvanu djumwa emijarada, au nuri kuhamba dossier hau makaratasi ikao leo nde yatolwa no mdji wa Ikoni haunika e place ili wadje wafanye ze ndrongo zambishiha pvanu, wanu wenda waredjei à zéro, watsahe makaratasi mandrwadjina, hau watsahe dossier zindrwadjina, yao masikitifu maho. El Kabir tsidjo handza nidjuwe ili ribaye kabisa ye barnamaji makhsusu yahe le suala linu. Meba ngamfikirio ndrongo hindri apvaha inu, nyinyi wanashama, baishe kutsi, sha kaitsuzi yaka kutsu kurubia, kutsu tsanga fikira, kutsu saidia. Harumwa ze dhwamana za. Harumwa ze dhwamana. Eba ngamfikirio ndrongo hindri apvaha inu harumwa le suala linu, djumwa wandru wontsi pia, izo mwadjo zitarajia haku hindri. Izo razitarajiya nde fikira kanyu handani ya uka ritsanganye. Yuko wandru wapvute pvanu mahala pvwadzima. Ili ritsidiwaze. Yapvo dusana, handani ya bwise ika rishindi rifanya msihiri. Ngapvo wandru wadja pvo swali daima. Eni mndru ula manga hadja, harumwa lo, harumwa diaspora, ngudjo kudja, dja swali yapvo, ngudjo zuru makaburi. Tsidjomba sirikali, yaani, monument inu, tsike monument yahe ma victimes wao, sha ike monument ya sirikali. Ika mali ze monument nkuu za sirikali, nde mana kandza rifanye, tsuka msihiri, bahi, saula, sha rifanye msihiri, ulingana nao, ne ajali ila djiri, uke na haiba. Yaani, uke msihiri, uke palashiyo, uke pvake mazamu à côté, ne mémorial, ike yapvo, yapvo ndi souvenir. Ika rishindi, pvwake ka ngapvo msihiri, ngapvo mndru ka permanence ya bura hafu, wahe, apvaha ngapvo gardien, kadjifanya mshahara, sha ngulimu yapvo, ili yasane, pvwake ura hafu, watsundja inyama, shifanya ndrini, ngiyapvo, Hassan Lala, muhunu, ule yapvo. Donc, iyo montsi, sha maombi yahatru, dusana, wandru watsidiwaze. Ika kwana diwaza barende kapvo alama, dju kapvo, idonesa ukapvala pvambuka. Yaani, ika rifanya msihiri, mazamu, yarengeziwa, mémorial. Itsidoka nde ndo siku inu, bahi. Hauka ika tsi ndo siku inu bahi, yapvo zila raka hamba mwandoni, ya utsonga ukaya, iza djiri zinu siku ila tsidjiri tsena, yapvo nko tsudjipanga. Na uduwa uka pvanu, mndru kalida tsi ajali ya hadja, nge mndru maskini ya dutsa, sha mndru djipanga, ika ajali idja, na mndru fanya. Yo ngapvo nusu ya silaha zafanyiha, garde-côte, ya sekina ilo yapvo, ngapvo radar, ya aéroport, ya bisorenga, surwayi. Zindru za sécurité, zindru djinangi zo certifié, mashallah. Sha, kaitsutosha. Kaitsutosha, hauka hadisi ya mada inu djiri, wandru wesa diwaza, wendji, diwaza. Diwaza. Ngapvo nusu za wandru wa famille, tsi famille pia, wala tsi wandru wa nusu pia, sha ngapvo nusu za wandru, waisa wadiwaza. Ngwa ombao, karavi za mbeze kwe, ngwa ombao hunde, zindemnité, wafili yako wakati waishiya kamba habari, Mungu ndo mbia tsahe, wandru pia ngwatsaomba hindru. Sha, lazimu wandru watsuka inu tsi ba hindru ya himula, afuraha na ilitaila, sha imba hindru ya djadja, utoku wandru wanu, na ruwashele, ruwashele ya ina usiku. So, ha suala la mwiso, tsikandza nidjuwe ba, yamani namna wazonesa apvo, hukaya o masikiti. Sha, yeba harumwa yezika umbali na mali randzi ndo wakati waka hata mpaka na leo. Yeba wadjiri mavumwelewano mdziro baina ya hanyu, osi hanyu nyi hata itsongeza leo, mana idjo kiri ka mesende mana kana leo, wandru kwatsushinda wakurubiana tsena. Yeba kawadjaka umavumwelewano, itso nda zinu fikira wazonesa pvanu za tuhuma. Izo zindru djina, kawadjaka umavumwelewano mndru djina, woka pvanu karidjadjibiwa ne namna zindrongoo za gérewa, hau pvanu ye sirikali, hau itsongeza leo mese itiya, ani wandru djina wa décourager kiswahili. Kawadjaka mvurano baina, au moins munu Moroni. Sha pvwaka wandru ikaya Mimir Kabir, pvwaka Maître Bassani, pvwaka Waladi, pvwaka na tsola le directeur général adjoint wa aviation civile apvasa, Ahmed Mohamed, Moroni, yaani pvanu, yaani sa walo wandru walo pvadzima, waka wandru kaona jitihadi ya iri ranu wasaya. Bisi wakati si raka jitihadi, haku ra wandru wadjina, warenga, zinuka tsunga ila, waka Madame Swalha, mairie lo Moroni, aka miongoni mwa wandru karu ezi mbwana izo wakati iyo, bwana wa Moroni, aka unuka gazi, unuka Komori, sha ngapvo lo Farantsa, waka pvo tsena, wabehidiyo, bise, kapvadjaka mba hindru ya uvurano, waka kadjaka usazi na ndo tsishindani, saka ushinda lu usazi, kapvadjaka mali, djeke rilwa na ibo, ondo uvurana, izo, wakati raka ufanya, ni mlo tsokoro mlo poshoni, saka mwe bizo kanda ndo zifanyiwa, kanzo dja ufanya, o ministère de transport wakati iyo, yaka secrétaire général, fundi tsola wa Shiwela, kuwa secrétaire pvange Mwali, satellite, nda dwa filia ipara, itsamba, mba hindru ya ula madji, ya ula djau, ula djau, wakati iyo. Bon, ika izi ya hidi ya katsaka no paro kana fonds ya djutsunga wandru vurani, kaka mali ya jira wana ilu dumu sa iswara, c'est le nerf de la guerre. Kawadjaka hazi tsazi ya kauyaji akapare, sha raka usanari, na bodi ili wakati u, apvo ibira fanya raendelea, zindru za hadja, wandru wenyi. warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamkanga mdunga handzia za en direct. Wendji wahe wandru wosi wa Ndzuwani tu katsika waona. Oh, marahaba mendji, wangalizi watukufu, ikao mustahamili randzi ndo mwando, ili ya uhadisi mahadisi masusu harumwa ele suala lahe Yemen ya ikao harumwa manikana ika de tarehi 29 yahe masihu mshele wa tarehi 30 yaho mwezi wa juin, mwaha 2009, ikao ili ajali yahe le kafa lahe Yemen ya ikao de zadjiri, wandru wadjua ezadjiri wakati hata mpaka na leo. Mal asafi shadidi, hama de namna ikao rizonesa, kapvatsi zazuha za nyumeni harumwa le suala linu, sha shikomori yapvo bahi ze ndrongoo zihisa, wandru wadiwaza, wasaya ngwaona ehamu na ila huzuni ne juhu ne hima yahe, wadjuhamba, eze famiyi zahao ikao zihundrana ne ajali. Yapvo nge tsi mamanikana ngasi pvadzima na Said Ahmed El Kabir, ikao woyi mdzima miongoni mwa emadhwamana wakaya djana, harumwa omva wahe ye shama shahe Victime Collectif, hau rambe collectif yahe ajali inu, sha baishe haroha, katsina zila dhwamana zahe le shama wilo, haukana le shama, sha ngapvo inu kwamba de biro haroha ya shinanga, ikao de yakao hafidi, yakao shuhulia, ne le suala linu, yapvo nge shaka itsuzi hama de namna zonesa pvanu ka usiku wa maudu, mfumtsanu, ngapvadjo hendelea ye hafla ya ombea dua hama namna zambishe pvanu, wandru wadjo swali ilanswiri, harumwa omsiri wa djumwa wa Ikoni, wandru wapvehe dua, wandru wa baadhi ya mafundi, ngwadjo towa kalima la waadhi, harumwa suala lifanao na linu, wakati iyo wandru wadje warohe, wawaswili harumwa eshiwandza sha Zikubini, harumwa mahala nikao ndo pvwafanyiwa ye mazamo ikao wandru ngwafikiri pvanu muda mshashi, wandru wahe msihiri, ikao ngodjo udungana na utsongeza leo, wandru waishelee, wandru waombe dua, wandru warehemu, wandru wasomese, harumwa eze namna zontsi pia. Yapvo nge hauba kabisa, El Kabir, le kalima la mwiso ikao udjo wandza ulipve, hawe kaba kanu ikao lazimu rihwambe rihuzise, karidja shinda rahuzisa, udjo utekeleza makalima hini. Kalima la mwiso, tsidjo wamba pvala pvapvo ridjiri ha djale mada inu, ndi Samsung. Katsi mndru yambo. Katsi mndru yambo, ya wandru wendji wala tsa hindri ni ngapvo wandru katsha fanyi hazi inu. Sisi zirifanyi pvapvo inu, risana, rentsi, libishile, libishile. Rusana, ritsike wandru wa ududi waza. Haku, libishale likaye, haku libishale lidjo tsonga, djo hamba ndani, wandru wafikiri, ezapvira, wandru wadjipange, namna ka, ikapvo ndo djiri, nuka mada zinu, ezi ajali, zitsike zindji, sha inu tarehi. Tarehi kilazimu, ngapvo nusu wandru washashi, wandru wandziha, ngapvo ziyo ngadjo somwa, sha ikapvo ya alama, yaho msihiri unu, yahe mazamwa, yahe mémorial, ngidjo saidia, wandru watsidiwaze, haku, hadisi ya mada. Marahaba mendji, ambesa mdjo ndjeza mbapvi yapvo ka hakika ya unu masikitifu madziro mana emfumtsanu rakaniyo, harumwa ye compte rendu ya Conseil des ministres ikao Humeni Msaidie le mkalimani wahe sirikali. Sha osiku iya waka wapote ya meli ambao Zulfikari ikaitao, zinu zidja sha baadhi ya raka harumwa conseil miongoni mwa mi ikao de mosali suala, harumwa ezadjiri zinu eba ngwaona fikira hindri. Sha Humeni Msaidie ha masikitifu hadjibu kana haina ndrongoo kana tsozidjua, emana itsi gendarme, yapvo kana tsoshinda yadjuwe ndrongoo hama ndizo. Na inu meli ikao ibali ya Wakomori, ngibalao zinu djahu, iyo tsi de ntsudjua, sha ifikira hangu ndjaona kana ilo de le djawabu enamna ikao de yakao lazimu. Yapvo izo ngazidunganao ne zidjiriyo leo, rawaswili pva, yapvo ndo omba dua Mwenyezi Mungu yahaulie entsi yahatru, yahaulie emadhwamana ikao ndo waliyo leo, Mwenyezi Mungu yadjalie imani, yendjeze haku, wandru wado ishelea, wandru wado tunda, wado tsaha, etarehi na haina ndrongoo ikao ngaziri. Apvo hata mpaka ndapvanu, wangalizi watukufu, ika mkarudunga ha ndzia za en direct, harumwa Al Comores, bali harumwa e Radio Jabal FM, nana e Jabal Info, neze mbawa za matangazo, ngarumishiyani mbitse, wakati mwema wa kheri, masterehi mema, opvahanu ikao de mlio, ngarudjo onana tsena harumwa barnamaji zindru djina, neka emauti rihiza, ngomba Mwenyezi Mungu, Jalla wa Azza, rishinde rike pvwadzima ndasi nanyi, osiku wa maudu, ili umunishiyani, enamna ikao, lezi habari zinu zidjo kawira, wa ma salam, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran.